Pancing deh gua. Ya buka aja kan makin malu sama siapa sih? Apa langsung gua emang dulu emang gua perkosa gua apa? Perkosa kalau mau berobat oh gak bener. Iya. Sama Jeksi takut. Iya, saya mau buka. Sama suntik takut kalau Iya. Allahu Akbar. Kenapa? Barangkali ada yang Ya lain. Allah, ya Rob. Ini buat apa ini? Alatnya, Lah ini martil Pak, apa yang mau diketok? Alat pemeriksaan. Sekarang zaman canggih. Jadi makanya pakai Darah Pak Amir. Dokter, Kenapa? Kenapa? sakit saya belum baik. Mau dilihat gigi dokter, ntar saya sakit lagi dong. Ini nggak apa-apa. Ini dari sana juga. Dokter, Ya, dokter ngobatin orang tiap hari. Betul. Tapi dokter nggak ngobatin dirinya kok. Ini copot sendiri. Tapi dokter nggak suka nyedot orang kan? Enggak. Yang lain kemana giginya? Ini pada copot. Jadi setiap dokter sikat gigi, plok datang. Sikat gigi, plok datang. Kalau begitu gini aja dokter jangan sikat gigi. Ya, Nyiri aja. Nyiri. Nanti pada merah dong. Dokter, saya sedih dokter sakit. Tapi Biar orang kaya nggak bisa makan nasi. Betul-betul. Kenapa kan nangis ya? Kenapa? Ya, ini lagi menceritakan kisah sakit. Kisah sakit. Sedang menceritakan kisah sakit. Ya, iya tuh nangis, nangis, menangis. Ya, enak sih. Dokter, Apa? Dokter. Karena sini. Pak dokter kayak film Dracula. Dokter, Ya, Pak dokter udah pernah makan toge? Oke. Iya. Yang lempeng. Iya, yang bengkok. Udah. Udah? Iya. Nanti mungkin nggak bisa lagi dokter. Emang kenapa? Toge susah ngumpet. Paling bisa kamu. Ini juga saya bilang Ya. Sama Pak Amir, kata Gan, juragan, jangan sampai nanti sakit terus. Kita sekarang kebanyakan sekarang kalau itu kan nggak jelas. Bener. Kurang jelas. Kalau pengen jelas, ini perut belek, lihat jantungnya masih ada apa kagak. Di perut. Iya. Sudah beres. Saya sudah periksa seluruh tubuh Pak Amir. Udah diperiksa? Sudah. Tapi sehat kan? Alhamdulillah normal. Darah Apa-apa? Gula normal. normal. Darah normal. Normal. Kopi? Normal. Apaan kopi kok? Kopi sih. Ini dokter. Mana kopi? Bukan warung begitu, orang kalau udah ngopi kadang-kadang kan suka kebanyakan kopi gitu, kebanyakan merokok Dokter, gitu. Kalau Memang Pak Amir doyan kopi? Nggak doyan kopi. Syukur nggak doyan kopi. Saya kalau doyan kopi nanti gelap. Itu jangan gini lagi dokter. Dokter, Kenapa? kalau mau dioperasi dokter Kenapa? mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana ini? Hah? Ini kiri kanan bisa nggak dokter? Mana? Operasi. Yang mana? Yang mana? Oh ini. Mau diapain? Operasi maksudnya. Kenapa? Saya alatnya sudah bawa. Jangan. Yang dioperasi mah Gan, orang yang sakit. Ini tangan lu sakit dempet. Lah ini mah cuma nyampur doang, sakit kagak apa kagak, enakan tangan dempet jadi. Ini ibarat pisang-pisang raja lagi dempet. Ya. Pisang raja lagi dempet ini makanya dempet. Ini mah rasanya ini bagusan tangan saya dempet. Iya. Banyak yang nular. Dokter. Berikut dokter udah giginya sama juga. Dokter. Ya. Kalau gitu sekarang saya boleh kawin dong. Kawin. Ah, boleh. Saya Memang belum kawin. Kan duda udah lama. duda. Duda. Iya. Kenapa bang? Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Hah? Makan apa dokter? Gigi. Lagi nih, begini nanya. Setan si dokternya orangnya bijaksana nih, makanya begini juga. Wah, hei jelas. Orangnya bijaksana. Betul. Siapa yang mau tambal gigi, tinggal dua lagi kan cuma. Ya, coba Dokter. Ya. Dokter, Saya perlu periksa kembali. Kalau kawin sama anak perawan boleh. Boleh. Masih, Boleh, tapi yang ngagetin aku jatuh toko. Saya ini gembira. Gembira. Lihat Pak Amir sehat kembali, gembira. Tapi perlu saya cek Dicek, Apa? checking kembali. Cek, Cek, jangan bener, dok, bener. Yang nunjukin gigi ngapa sih? Yang mana? Jangan nunjukin gigi, cek. Cek lu gini. Ya. Allah. Coba buka itu. Buka apa? Kancing dibuka. Ya buka aja kan pakai malu sama siapa sih? Apa langsung ngomong emang dulu emang gua perkosa gua apa? Perkosa kalau mau berobat oh gak bener. Sama injeksi takut. Iya, saya mau buka. Sama Kenapa? suntik takut kalau Iya. sakit. Allahu Akbar. Kenapa? Barangkali ada yang Ya lain. Allah. Ini buat apa ini? Alatnya, Lah ini martil Pak, apa yang mau diketok? alat pemeriksaan. Sekarang zaman canggih. Jadi makanya pakai itu supaya cepet baik. Cukup cepet baik. Itu boleh boleh boleh. Boleh. Dokter, dokter, Ya bagaimana? dokter. Hah? Ya Allah. Lagian terbalik. Sampai mendandanin orden. Kan memeriksa ini. Lah mau menaik orang di martil. Lagian terbalik, Pak Mas kemari. Coba buka itu. Kenapa? Udah buka ngapa kan udah buka. Jangan takut-takut. Nggak usah takut. Saya tanggung jawab. Apa? Tanggung jawab. Jebak. Tanggung jawab. Ya, jawab. Ada jebak, bang. Keder jadinya. Dokter ngelamun mulu, keder. Bukan dia ngelamun. Sembuh banget. Sembuh kan. Dulu kalau alatnya begini saya mati lagi. Enggak. Ini cuma buat ini, buat periksa saja. Bukan buat ngebunuh, enggak. Lagi dokter, itu lagi itu mah kecil. Coba buka-buka. Buka aja kan. Bukan ini. Emang Ya. emang kadang-kadang malam yang sering dirasain. Ini. Iya. Astagfirullahaladzim. Ini perut semua dokter. Ini. Iya. Nggak campuran ini. Ini isinya kompor rusak apa? Lemah kompor rusak di situ. Dokter mah kebangetan lah kompor rusak di perut. Coba. Katanya montok banget ya. Ini montok ini. Ini sama periksa ya. Iya. Dorong masa pakai air ludah. Dari sini dia begini ntar. Nah, ditotok. Nah. Wow. Periksa. Denyut jantung diperiksa. Lalu juara. Nah. Tuh. Nggak sakit kan? Nur. Semalam gua keluar jam 2. Terus kayaknya nggak ada ronda di atas 9. Masa kudu kalah RT 1 sih, yang baru kemarin? Kan ronda bukan giliran kita. Iya, tempo-tempo kan di RT 1 udah dibikin ansipnya untuk membantu keamanan. Kita sebagai warga membantu, bukan enak tidur. Sebab sering terjadi ya. Ada orang suara apa tuh? Main bola. Lu kan kedenger ngomong, Nur. Udah ngomong udah 5 menit, kagak ngeh aja gua ngomong. Lu gimana sih, Nur? Di RT 9 harus diadain sebagai petugas ansip untuk membantu keamanan lingkungan. Kan udah didaftarin. Nah, pindah nih anak ngomongnya dah. Warga yang didaftarin maksud gua salah satu warga, kita jadikan ansip, kita kasih honor dia. Wah, lu udah kayak kereta lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bangun, bangun. Kamal. Ada tamu itu. Rin? Iya, Pak. Nah, tumben lo. Tumben bener nih. Ngomong-ngomong, Pak Bodong mana? Mertua gua? Iya. Biasa dia masih nyari belum datang. Ah, bukan. Tadi saya ke rumahnya. Hansip. Ada? Katanya udah jalan. Kok belum nyampe ya? Pak Bodong bukan pulang mudik ke Cibodong. Cibodong? Simpangan Depok lewat dikit. Cilodong. Ah, pindah-pindahin nama aja ya. Kata Cilodong, Cibodong. Belum mertua gua bego. Begini. Nah, ini ada apa? Apa yang ada mertua gua? Ini Pak Hansip. Katanya saya dengar-dengar Pak Bodong ini katanya dia punya anuan topeng. Maksudnya? Maksudnya kebetulan sekali saya memang dari disuruh Pak Amir, disuruh ke rumah Bodong, sama disuruh ke kantor kelurahan. Mau lapor maksudnya. Bentar, bentar. Nah, sebab begini. Dunungan saya dulu sakit. Sekarang baik, rupanya dia punya utang ucapan. Kalau dia sembuh mau manggil topeng, dia bilang begitu. Sebetulnya kalau kita bicara soal ucapan, itu Iya. kan sama juga janji, Rin. Ya? Iya kan? Iya. Misalnya kalau kapan anak saya sakit misalnya. Iya. Kalau dia baik, Kaul. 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 Ini kenapa jangan ikut ngomong, nyamber aja lu. Lu kalau sama teman sedikit nggak apa-apa kan, Lih? Dulu Pak Bodong sering ngomong sama saya. Sebelumnya dia jadi hansip sini, katanya dia udah pernah jadi panjang topeng. Kata dia. Kurang tahu dah tuh saya tuh. Tapi saya sih pernah lihat juga, pernah dia ngobrol waktu saya jadi sama anaknya. Masih saya bener sama si Omas. Iya. Emang suka diajarin si Omas, belajar nopeng kata Neng, gitu. Oh. Tapi itu saya kurang tanggap, gitu. Kalau Pak Bodong, saya percaya kalau dia banyak topeng. Soalnya kalau banyak topeng kan ngomongnya kuat. Orang kalau bibir-bibirnya tebel kan kalau ngomong kuat biasanya. Ini kebetulan sekali memang saya ketemu Pak Bodong tuh jalan kemari. Pak Bodong nggak ada, jadi Pak Bodong ketemu di sini. Ah, udah kagak bersiram. Wah. Saya mau manjerin topeng sama Pak Bodong. Ini ngeluarin duit. Ini mau nyari topeng. Udah ngeluarin berita, Pak Amir katanya mau bayar kaul. Iya, ini lagi diomongin. Ada perkataan katanya. Perkataan mau kaulan nanggap topeng. Jadi pestanya? Jadi. Yes, ini dia gue bisa tuntun dia nih. Ada apa? Topeng. Topeng main. Topeng. Perkataannya kan topeng. Lah iya perkataannya topeng masa yang dateng garong. Gak usah pusing-pusing topeng. Iya. Udah aja Pak Bodong perabotannya mainin. Oh, jangan, jangan. Perabotan apa? Perabotan topeng? Bodong perabotannya lah. Oh. Topeng. Komplit, komplit. Topeng, perabotan topeng. Nah ini begini. Satu buat manjerin topeng. Heeh. Dari sononya sih emang 60. Panjernya. Iya, tapi ini yang 10 nanti belakang nanti kalau Pak bertanya 60 gitu, Pak. Izinnya lah. Surat-surat izin. Nah, ini maksudnya begitu, Pak. Beres. Makanya saya kemari juga maksudnya nanti Pak RT, Pak Lurah, maksudnya supaya datang ke sana, izinnya udah malam minggu besok. Minggu malam minggu besok Tapi udah. izin mah di sini bikin surat izin mah lah. Nggak duitnya lah, nggak bisa kan. Lu salah, nggak teliti lu ngomongnya. Dulu, biar Ini mah panjer topeng. Dulu lah. Emang kalau izin pakai duit juga? Harus ada surat izin dulu. Oh, dulu. Nah, ini panjer, ini panjer. Ini buat emang surat izin berapa duit, Pak? Dari kita kan namanya dari RT ke RW, Lurah. lurah, camat, kepolisian dan ramil, Iya, ramil. Ansip kan lagi. Itu bahasa sekitar berapa anggarannya, Pak? Itu banyaknya Bisa. 40. 40. 40. Itu dah, itu dah. 40. Penting itu. 40. Nah, jadi pebodong topeng 10. Lima dong. Lah emang tinggal segini. Ben mampus nggak dapat topeng ya. Anu gua ngambil lurah. Iya. Ini nih. Ini panjer topeng 10. Ini, Pak. Tuh. Nah, 20 dah. Nah ini mah ini kagak kebagian, tukang kendang, tukang rebah, belum lain sebagainya. Ini nanti urusannya bagaimana di sono. Lah lu main-mainin itu 40 gua. Lah kalau itu pun Bapak RT-nya ngotong buat banyak. Nih, gimana?